Balik kita hiton aton taramdan, Bombo Hal, bigda oras naton, 34 minutos na nakalabay hiton alas 11 hit aga. Standby iton Ormoc City, regarding na pagtaga-ibraa. I-check ko anay iton National Irrigation Administration, Regional Office Number 8, regarding ini, mga kabombo, hiton pag-abri hiton tubig, ha? Para nga didto naton mga irrigation canal, nga didto naton mga parag-uma dida, of course. Mga kabombo, kay reschedule man gud ini it pag-abri hiton tubig, ngan iton supply hini aton panginanuon, mga kabombo, kay ha Luzon nga area, totoo ba daw? Pakuria ito supply hiton tubig dinhi aton, buyag la. Diri gad man ada siguro sugad maduruhan dinhi aton. Ikakaupod naton an pagkilala hiton Engineering and Operation Division Manager hiton National Irrigation Administration Regional Office Number 8, Engineer Jojo Arsenio. Engineer, good morning. Live kita, Bombo Radyo Tacloban, Bombo Vin, sa aton mga listeners and viewers. Maupay nga aga, Engineer. Good morning. Maupay nga aga ha aton ngatanan, labi na han aton mga mamarati ug kaupod man liwat naton hi Bombo Vince. Maupay nga aga ha aton ngatanan. Anyway, Engineer, kumusta yana iton kabutangan? Mag-aabri na iton aton tubig, may schedule na ba ini ha mga irrigation system, Engineer? So far, may-ada na kita schedule iton aton pagpaawas iton aton tubig para han second cropping. So, gusto ko la i-emphasize iton aton mga schedule iton aton pagpaawas iton tubig, particularly in the National Irrigation Administration. So, first, an aton Tibak River Irrigation System located in Santa Fe, Leyte, Palo, and the Bito, Abuyog, Javier, and Javier, Leyte. So, nagpaawas an aton Bito dida pa han March 15, 2024. And then, an Tibak River Irrigation System, nagpaawas hira han April 16, 2024. So, actually, kung kikitaon naton, medyo advance hira an pagpaawas hin tubig. It's because may-ada kita hini dinhi usa nga programa, an sinisiring nga contract farming. So, ako na la ig-elaborate ini niyan. So, an aton schedule liwat han pagpaawas hiton tubig hiton Bao River Irrigation System in Ormoc, an Kananga. So, May 1, so kakulop ini an schedule han pagpaawas hin tubig. And then, para han Hamainit River Irrigation System, Alang-alang, San Miguel, Leyte. So, May 6 iton schedule hiton aton pagpaawas hiton tubig. And then the Valero North, Valero South, Ibao, Nibuga. This is in MacArthur, and then the Dulag part. So, May 6 gihapon iton schedule ini pagpaawas. And then, the Daguitan, Ginaruna, Marabong, this is located in the municipality of Dulag, Julita, Burauen, Tabon-Tabon, and Dagami. So, May 2 iton schedule ini nira hiton pagpaawas hiton tubig. And then the Pungso, located in Barugo, so May 13. So, an aton May 15, may-ada kita schedule han Binahaan North, Binahaan South, Lower Binahaan, and then Hicontol, and then Catubig. So, an Binahaan North, South, and Lower. So, this is in Santa Fe, Pastrana, Tanauan, Dagami, and part of Tabon. And then, for the Hicontol, so an Hicontol River Irrigation System, this is in Dolores. So, this is a newly reclassified na system from communal to national irrigation system. So, ang Catubig, this is in Las Navas, Northern Samar. So, May 15 an pagpaawas naton tubig. But for those communal irrigation system, waray specific nga schedule para han initial water delivery, but ini nga ato mga communal irrigation system, this is managed by their respective Irrigators Association. So, nasunod gihapon ini ira schedule iton aton National Irrigation System since may-ada kita hin adjustment hiton cropping calendar. Kay ha pagkayana, iton aton tubig, although nakikita naton, Bombo Vince, nga may-ada guti nga pag-reduce iton aton tubig, it's because iton aton naobserbaran yana nga hataas iton heat index. But diri pa kita aada ha critical level. So, iton aton yana ginkikita, dapat maintindihan iton aton mga mamarati, labi na iton aton mga parauma, nga iton aton yana ginkakahadlukan, diri iton El Niño. Iton tiarabot nga La Niña. So, we do not know, pag-abot hiton July, mag-start na iton rainy season dinhi ha aton. In fact, bisan ngani yana nga aada kita ha summer season, may-ada kita na-experience gihapon nga pag-uran dinhi ha aton rehiyon. So, ini nga aton mga schedule, bangin makasiring iton aton mga mamarati nga bangin pag-abot hiton panahon ito schedule niyo nga waray pa magpaawas. Remember, may-ada kita sinisiring nga no clearing, no water policy. Oho. So, bisan nag-schedule kita hiton aton water delivery, if ever an aton mga Irrigators Association, an aton mga kanal, diri pa hira maghawan nga tanan 100%, we cannot pursue the delivery schedule. Kay usa ito nga makakaapekto gihapon iton aton pagpatubig. Kay mahitungod nga iton aton tubig ada nag-reduce, so kinakailangan naton nga maupay iton aton pagpaawas iton tubig. Ayun. Anyway, Engineer, may rescheduling, tagpira ka adlaw iton schedule iton tubig sa ibalhin liwat ngadto iton usa nga, I mean, drainage? Oh. So, ha pagklaro, Bombo Vince, so iton aton sistema, may-ada kita sinisiring nga at 80% nga tubig, iton availability iton tubig naton, if ever magkamay-ada hin 80%, may-ada iton niya corresponding niya nga scheduling. Depende iton iya area nga patutubigan. So, diri kita makakasiring kung pira ka adlaw. Pero, based on the experience naton, may-ada sinisiring nga 3 days nga open, may-ada liwat sinisiring nga 4 days nga partially open. Or may-ada liwat sinisiring nga 4 days nga off. And then, pagkasunod liwat, may-ada liwat sinisiring nga 4 days nga open, may-ada liwat 3 days nga off. Within 1 week, amo iton ginkukuan naton. Depende iton scheduling niya, by division or by lateral or by MFDs. Okay. May mga area nga di matutubigan, Engineer, mga upland area? Ano it kabutang? Actually, common man gud iton naton, kun naabot iton panahon nga sugad ini, nagkakamay-ada kita hin sinisiring nga prioritization. Okay. So, most priority naton, adton talaga nga diri apektado ura-ura hiton aton pagpatubig. Kay iton aton mga parauma, actually, maaram na hira iton ira situation, iton ira klase iton ira hagna, kun aada ha igbaw, diri iton hira nagpipirsa na pagpaawas iton tubig ngadto, kay maaram hira nga tungod iton hataas iton cost iton production yana, so masasayang la iton ira pagtanom. So kinakailangan ma-adjust hira hiton cropping calendar. If in case mag-full supply na iton tubig naton, so saka na hira dida magpapaawas na iton tubig. But the most important, bisan kun waray pa makaabot iton tubig ha ira, dapat ready na iton ira mga kahagnaan, nagkamay-ada na hira hin land preparation. Kay hin kamaiya na nira iton pag-uma, maaram na hira kun ano nga bulan, ano nga oras, hira pwede magpaawas hin tubig. Okay. Anyway, na-mention nimo kanina na bag-o na aton cropping calendar. So, ini yana, amo na ini an bag-o, Engineer? So, amo na ini aton adjusted nga cropping calendar. Kay before, Bombo Vince, ha pagklaro, an aton schedule talaga han pagpaawas han second crop, aadto it June. So, base iton aton experience, once adto kita it June magpaawas, naabtan kita hiton tag-uran. Yes, yes. So, kinakailangan naton magkamay-ada kita hin adjustment para maka-escape kita hit sinisiring nga tag-uran. Oo. Iton tagbagyo. Although iton uran aada la hiya, pero ginlilikyan gud naton it adversely affect hiton aton calamities. Oho. So, amo ton iton kabutangan. Oo. So, baga umuran-uran man, di maduduran aton mga aton pag-harvest, Engineer. Oo. Yes, amo ton aton karugsingon. So, gusto ko la iklaro, may-ada kita sinisiring yana nga contract farming. Okay. Ano ini sinisiring nga contract farming? This is a third crop. Usa ini nga pilot project hiton NIA, nga diin bug-os nga Pilipinas, may-ada kita 40,000 hectares nga igin-undergo hin sinisiring nga contract farming, nga diin every hectares hiton aton mga parauma, tatagan nira hin sinisiring nga para hiton pag-uma hin 50,000 worth of seeds, fertilizer, insecticide, and then provision gihapon hiton kanan para hiton labor. So that is a total of 50,000. So part of 50,000, 30,000 is for the seeds, fertilizer, and insecticide, and then 20,000 is for labor. So once makakuha kita hin 5 tons per hectares, iton aton mga parauma, tatagan nira hin incentive nga 50,000. Pero an ira 5 tons nga makukuha, ira ihahatag nga diha NIA. So, amo iton aton usa nga proyekto para magkamay-ada kita hin value added. So, kinakailangan naton gihapon nga magkamay-ada kita hin more production. Kay mahitungod Yana nakikita naton nga iton iba nga mga region apektado hiton sinisiring nga El Niño. So, por lo menos kita makakahatag gihapon kita hin kadugangan nga production hiton aton humay. Okay. So, amo iton aton program ini, duduha pa la, ha Bito in Abuyog and Javier, and then Ditibac, Santa Fe, and Palo, Leyte. Ayun. Okay. Engineer, ini nga ino-mention na pagkana, per association ini? So, iton aton, ano kay iton, this is per, ini nga aton contract farming, this is per usa ka system, pero per association gihapon iton aton transaction ini, kay kon aton patag-usahon iton aton mga parauma tungod hin kadamo, so ada iton aton association, iton may-ada kita memorandum agreement is between the NIA and then the Irrigators Association. And then the Irrigators Association, amo na iton nagpapalakad ngadto it aton mga tagsa-tagsa nga mga parauma. Pero sir, it mababalik ngada ha NIA? Pira ka percent? So, basta makakuha hira hin 5 tons per hectare, kon pananglitan makakuha hira hin 6 tons per hectare, it excess iton ira na. It ihahatag la ngadi ha NIA is 5 tons. So, kami na iton magpapa-milling and then amon liwat iton igbabaligya liwat. Kumbaga, ibabalik la gihapon. So, ini, waray ini support iton Department of Agriculture. Iton may-ada support la it Department of Agriculture is the first crop and the second crop. So, diri magkakamay-ada hin double funding ini. This is a separate fund. So, may-ada ginahatag nga subsidiya iton aton taga Department of Agriculture, iton first crop and second crop. Okay. Adi na pakiana, san-o la it mainit pong subao? Diin ini, sir? So, Mainit Pungso, this is in Barugo, and then the Alang-alang. Bao, oo. Oo. Ini kuno, sir, nga iyo ginpapautang, ano ini, san-o la it kuno ini didto? May-ada na ini, sir? Oo. So, gusto ko la iklaro, since this is a pilot area, aada pa la ini ha Bito and Tibac. So, an Tibac aada Santa Fe, and then the Bito is in Abuyog. Pilot area pa la ini. So, once ngani magin successful ini hiya, so siguro makakamay-ada kita ini gihapon hin programa hiton ngatanan naton nga mga system within the national irrigation system lang. Oho, asya. Okay, awan nagpakiana. Anyway, Engineer, may kadugangan kay, how about didi, Engineer, han kanan paghingayad han mga drainage system? May-ada ba naton mga major nga ginhingayad han pagkiana? Oh? So, iton aton mga projects, padayon la iton nga aton nga ginhihingayad. So, in fact, iton aton accomplishment han kanan 2023, ada na kita ha 82%. So, may-ada na la kita mga remaining nga mga trabahoon nga diin about to complete na. So, may-ada kita waray pa magkatatapos is because may-ada mga affected talaga han water delivery, most especially in the national irrigation system, nga diri man kita talaga pwede inin disturbohon iton aton mga pag-uma. So, unless otherwise, kung nagkakamay-ada hin agreement between the Irrigators Association and the contractor. So, ginbibilingan naton hin pamaagi nga talaga matapos naton iton aton mga projects, most especially nga maabot naman iton tag-uran. So, continue iton aton improvement, repair, restoration iton aton mga magkadurudilain nga irrigation system within the region. Ayun. Okay, Engineer, napakiana, kung may-ada ba ka project Alang-alang nga farm to market road, kay gin-aayad man pagsemento it karsada. Part ba it niya? Thank you. Okay. Actually, may-ada kita mga road system nga gin-program naton yana ha CY 2024. Actually, diri la national irrigation system. Iton may-ada mga proyekto hiton aton mga service road in NIA. So this is a convergence project between the other agency like the Department of DPWH, DA. So may-ada kita mga nagsisemento iton dida. So ini ginambilan naton nga sana magko kita, di kita magkamay-ada hin problema iton aton dida paghingayad iton aton mga NIA road. Ayun, oo. Sige, Engineer, bangin ako may nangalimtan, mensahe nga didto aton mga kabugtuan, go ahead, Engineer, hatag ko ha imo. So, ha aton mga igkasiko, mga parauma, so, ginahahangyo ko naman an iyo kinasingkasing nga paghatag hin suporta hini nga aton na National Irrigation Administration, nga diin aada na an aton schedule, an aton pagpaawas hiton tubig, yana nga second cropping, hinaot unta nga tagsa-tagsa naton nga mga responsibilidad, Kita nga mga igkasi ko mga parauma, nga magpintakasi kita, suportahan naton an aton mga Irrigators Association, kay hikamo iton ulo, hikamo iton kamot para kumiwa iton aton mga Irrigators Association. So, may-ada kita schedule iton water delivery, diri kita magpapaawas iton tubig kon diri kita limpyuhan ngatanan iton aton mga kakanalan. Kay para magin maupay iton production hiton aton pag-uma. Kay aada man iton aton pakabuhi ha larangan hiton pag-uma. So, amo la gud ginaaro namon. So, ngatanan, kon may-ada niyo mga reklamo, may-ada niyo mga gusto i-request, ayaw kamo pag-alang pagdaop hiton harani nga mga opisina. So, dinhi ha Leyte, aada iton aton BHHD, BIG, DGM satellite office, located in the Mayorga, MacArthur, and then the office of the Julita, and then may-ada kita ha Abuyog, may-ada kita didto ha Indang. So, didi naman ha Viti, Binaha Antibac River Irrigation System, aada iton aton opisina ha may Tanauan, Leyte, and then the Mainit, Pungso, aadto iton aton opisina ha Alang-alang, may-ada didto ha Barugo, and then may-ada didto ha Ormoc. So, didi naman ha Samar, may-ada kita Basey Satellite Office, may-ada ha Contol, may-ada ha Catbalogan, ug didto naman ha Dunin Samar, may-ada kita ha Catarman proper, and then didto ha Las Navas. So, ayaw kamo pag-alang kon may-ada naton mga problema. Mas maupay iton hikitaan it nagkakaroistorya. So, para matagan naton hin solusyon. Kay waray hini iba nga maghahatag hin solusyon, kon diri hikita-kita la ngahaw mismo. So, hikita nga NIA, ngan hiton magsasaka, always partner kita hiton irrigation development. So, kinakailangan naton nga magkaurusa kita para umunlad iton aton pang-agrikultura. Ayun. Anyway, Engineer Jojo Arceo, damo nga salamat oras mo, Bombo Radyo. Maupay nga aga. Good morning. Thank you so much, Engineer, ha? Hinay kamo. Salamat, Engineer. Salamat hin madamo ha imo, Bombo Vince. Okay, thank you so much. Mga kabombo, hi Engineer Jojo Arsenio, iton Engineering and Operation Division Manager hiton National Irrigation Administration Regional Office Number 8.